So hello everyone, good morning. Jadi aku ngasih sini ani blog nó chèn cái bữa khá tổng thuộc thay áo cái tổng bữa sao rồi xoay rồi bao sức dài anh hapan này rồi bang cái bài cái video khai cái tổng mà này bana hay thế cái teman bang cái bữa khá tổng tôi ya ang nó phun này thì stressan pereo cái sunai tổng đi chơi cái anh blog nó mani rok rungjak pura ang nok sei thangsinai oroni kaisa jagani kaisa o sei thangni belai kosto nango mani hingke na mana dia manui je nok si sao tong se hu nok se mani pa asake kosto so tama khainai gothokliya pila pro jeng khorong ni khe tongmani khorong ni ya mane jano kaisa room ta kaisa nogo hingke yang kaisa room tongo hingke kasaro bathroom rok latrine rok attach hingke yang khe ani room khe tongmalai mani hingke bo ni gothokliya mane ke bo kaijak sinai pho hingke bo tei tongliya haita hingke asu room kotorma o bang saisung susung bo asuk damro ang nas nangya saisung susung tongoni gan bwsai bahai ni je pro ang bai tongphaimaya tamani ke nogo samung alada boni hingke ba pon bangai no ang sa room kotorma borok bo single room khairomani hingke kisa problem jago yang ongkolog rok sima hingnai bwskang yang sise lama bwskang sisi kaisa dogar si hingke ba pon bangai mase sinai hingke thungpre manui rok ready khaijak hingke khoroksa loge no sajak khainai parani no bo maichai tongo sao maichabai mani maichabai khe phaisinai sao no maichabai la sao tabo hingke phone khaimani hingke bukhai khe tarang laisinai manui hingke kosto laini ha kisa driver no masa sinai kisa masa rang rok roi ro sinai hipas masa sinai bono help khaisidi himasa sinai so nai tongdi ni rok no ang katal nok bu phunuknai ang sabrok khai siroi je kho thangui sabrok khai roi ha hingke jaku khamung apano emne to sab no apano tongjak ya ba nok balungui tongo haisina hingke aro thangui tei bai ang ayah Thaulia kalau manui hingke gonok ganti boano help khai nang so ani moyang saka o tisero nai moyang room ma tongkho lengmani mus khaimalia yang saka o tisero nai so ani matai ri roja kho ri sujak yang ke ganti no lengjak ang belai ni mami kisu sungjak ko sarsaba thagui sima sungsinai tui tabo mani rok thung pore thikna khaibai tui to kugui bathak dro hingke tesra sa tongui ri si sujak las lai je ko ri sungra hingmani ke ri sugui la emne ri sujak ke bon tabok lai roi granai hingke nai tongdi tau ha makhe hingke apthu ang sakne gre subai bai melani disa atruk no suite bogui sotui bai mungkin bolona tamo share nagra nai karai tung
Sukarai thok lu jak tak roso snai athuk nai tung ding ro kaha ke leng mani ko kong video sang man le sang man jam na athuk ka she sung mani phunuk sinai oram ang belai leng jak la ha ne sai chung si je khai man to khai kalang jak la ha bai mani ka phai be ke bana te to bat ba ki to ma khai gun ko no ro phiwa ko ke ban bang leng jak mani ang no ha ke sung wa sinai wa se ben share na ui masla rok ro phiwi sung sin yang athuk share tong sani hingke mosoro pikong nagrane ang athuk sungjaknai bata moso pikogoi pyaj rok rawui akurui nanai hingke se yang serbai laha hingke rosoi sungmanai jat lengjak hai shortcut se asuk moroko sungmaliya hai thokpa tongsitung thoiba tongsitung hai ma sungsunai mai bo khuila ha salsa phwaya ke je nok bidi nok yang bur mani rok rukplangkha kurplangkha hingke ba tar phai ready khaiplangkha soplangkha mani thikna khaiplangkha hagen mungsa samani nungmani sujuk manliya habano nok phangchak bai nok phang katal bai chale khai khangjak laha hingke bo nungmani kaisa ang ke gas ni problem rok tongani munbangai ang kiribui hingke cha nungmani ba bohong mai rok pore khe nungmani ba nungui jephru nungui tongnai rok bahai ang sia bano ang nungbo waisa waisa ichha angprok nungha ichha ekbar nungliya nungmujukrok nungha nungmujukrok nungliya bo hai ta hingke nai mana bono nungmani bohog rok hasi satrung tongtrung nai ang asa hai si hingke ba yang mosoro phikokte tungproi aro ready khai nabaiui sungui susinai.